Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka puron jong gi Phlim kasi ka Wanri Pyngrope kalapalat patba Ïaka poster jong ka Phlim Tyngkai ka Phlim kasi balawan Ringdur Goa Mumbai bat Bangalore. Ïaka ni ka poster Phlim Tyngkai ka Wanri Pyngrope kalapalat ha ka kasi National Dorbar Hall Maukhar menta kasngi ka khat khandai tarik unaitung arhajar apusan. Hadien bala deple audition ya ka Phlim kini. Hagadi kasi ban pelat ya ka poster layadan langru u phira dok todong bat u Golden Star Suchiang. Kibadai kiting shop ka Phlim Tyngkai bala ak da ka Sherilyn Khongwar Rishisha Minsong bala Ringdur da uba Elvis Thaba bala penmi da ka chwa simle film production ka Wanri Pyngrope kalakit bok ba kani ka Phlim kanlong ka ba itanat anda lapan i habiju cinema Shillong ka chwa simle film production kalapentip bakan sepelat saya ka teaser ka Phlim Tyngkai lashim tayo hadin balayo asernot nagohati menta ngia dan hangne ngadan lang bat iki parlok jonga i bado golden bat i phira dot dong te ngadan hangne ban penbena ya phi ba menta kasngi ngen pelat no ya kan ne ka poster na ka Phlim Tyngkai te phila hi bani hangne ki ting shop ki puran te lengba kani ka khubor nga kwaru ban kerpat khnang ni phi baladan na bala puni ya kani ka Phlim hapo cinema ba phinya le khnang khnang bat ban ai jing kershan ya ki berkumjuru ki national film tang kata hi disebut Chana ling janga como aktor kani ka Phlim tengai ka boleh ya ikong Wanri bala wan pelai ya kani ka poster jongi baga kerteng ka Phlim kadai Tyngkai tai ko boleh sebut ka Wanri terpat ya piro ki perlo perbor pikir shan ni nak por skopor pan page ki Phlim khasi jangi kembang kiu yangi ngin la ban pen kiu lang ha gano kompra mangi tai ko boleh sibon ap ko boleh sibon sijarmu Kulisa mata sesin gura ni ka Phlim thama jonga berteng Tyngkai te ngabu kirpa di piki baikba subhaban kumba biju kershan sebagai kershan ni ka Phlim thama jonga badan nga bari ba golden berkini kiwi bagi buran ini te ngaku ai ko beli kong mandi mutasi bela iraman pelaj yakni ka Phlim Tyngkai te tangkata subha aja kesan ni kata ko beli